Good morning. Joto ang bai kirung chongnai ani subscribe te and view warang no. Takwasa tamani bangai niro bai nukjang maya bo problem mankha nawnang ani kokno share khainai. Ang chini tidi ADC bodon hi phaikha bod buroi peikha bod rowi tei salni saltha. Tongkho lekhawani ba result rawan bang tei salni saltham tongkho. Oro bising ang kwangma sini borok jogya bial somomai masau somomai masaya hikhanawi ang Russia digi thangui sini borok rokno naiwi video rok sonai tei fene hin thangthani bike bai thangmani jagao jeng knoi thangu Michael Zomatia ang engke thanglai borok jagani pen hap thui thangu pen limi ma engke isang bu dorai salokja borok krai tongrukha hanbangai sini je Omorpur area sini Tiprasa dofaro mai tongna ke ani phone Vivo Y36 please kinero ano malaha onke kisa ano phirok rowani khaidi ke ani number onke 7085900609 tewaisa sanai 7085900609 no call khaidi ke like khatungnai hani bangai ang tak masan rok bai nukjang malia nakar sanu sorry ke ang sung nok thangui video ka sakma ro mungsa khaimalia nongno phunung malia hani bangai yang joton thani ang sini Tiprasa dofa 19 dofa thani ang nakar sanu ke ang je mansak ang thansani koknon saitok thangnai phone kamathung ba phone hayang thung phone paiwi customer so buino rang paisa sawi bial khaiwi phanu ang bini tola sam khai phanu phone paiwi ang hai no ang thansa notice channel no ang tei yakaya sini Tiprasa urumuru ke tong marong no ang nai tongmaya hani bangai ang copy rani bangai haye tini ang phone katalna phikha han bangai tawana di sini Facebook ni ingthung ani Facebook ni follower ingthung ani YouTuber ya YouTube ni subscribe te viewer no ang kokosar rok agin haike ano